Hola Virgo, bienvenido a Relaxia Energías, un espacio donde el silencio también tiene mensaje, donde cada palabra llega cuando tiene que llegar y donde nada aparece sin un propósito detrás. Respira hondo, permite que el cuerpo se relaje un poco, y deja que esta lectura te encuentre exactamente en el punto donde te encuentras ahora. Virgo, esta semana empieza con una sensación que no encaja del todo con tu lógica habitual. Algo se descoloca por dentro sin que puedas explicarlo con datos, razones o argumentos. Y eso, para ti, que necesitas comprender para sentirte tranquilo, es profundamente inquietante. No es una sensación de peligro, pero sí de movimiento interno. Como si el suelo siguiera siendo firme, pero tú ya no estuvieras exactamente en el mismo lugar emocional que hace unos días. Desde el primer momento hay una actividad mental intensa. Pensamientos que van y vienen, recuerdos que aparecen sin ser llamados, preguntas que se repiten sin encontrar aún una sola respuesta clara. Tu mente intenta ordenar lo que sientes, pero esta semana las emociones van un paso por delante del razonamiento. Y eso te obliga a vivir algo que no controlas del todo. Virgo ha pasado mucho tiempo funcionando desde la exigencia, desde la autoevaluación constante, desde la necesidad de hacerlo todo bien, de no equivocarse, de anticiparlo todo. Has aprendido a ser fuerte a través del control. Pero esta semana ese control se resquebraja suavemente, no para derrumbarte, sino para mostrarte que no todo se puede sostener desde la perfección. Hay una sensación de cansancio que no siempre es física. Es una fatiga del alma, una saturación sutil que aparece cuando te das cuenta de que llevas demasiado tiempo siendo el que se responsabiliza de todo, incluso de lo que no le corresponde. Esta semana empiezas a notar que hay un límite interno que se está acercando, y tú, por primera vez, no tienes del todo claro si quieres volver a cruzarlo. En el amor, esta semana te coloca frente a una verdad muy íntima, no todo se puede resolver pensando. No todo se arregla con lógica, explicaciones o análisis. Hay cosas que solo se transforman cuando te permites sentir aunque no entiendas del todo lo que sientes. Si estás en pareja, Virgo entra en una fase de observación profunda. Empiezas a darte cuenta de detalles que siempre estuvieron ahí, pero que ahora ya no puedes ignorar. Gestos, palabras, silencios, dinámicas que antes justificabas mentalmente, ahora empiezan a tener un peso emocional distinto. No es una semana de discusiones fuertes, es una semana de comprensión silenciosa. Puedes sentir que estás dando más de lo que recibes en algunos aspectos. O al revés, que estás recibiendo más de lo que sabes gestionar. Lo importante es que ya no te resulta indiferente ese desequilibrio. Antes lo entendías, ahora lo sientes. Y cuando algo se siente, ya no se puede archivar tan fácilmente como un pensamiento. Hay una conversación pendiente que flota en el ambiente. No es urgente, pero sí inevitable. Una charla donde tendrás que expresar algo que llevas tiempo ordenando por dentro. Virgo suele hablar cuando ya lo ha organizado todo mentalmente, pero esta semana te darás cuenta de que no todo está tan claro como creías. Y aún así, necesitarás hablar. La intimidad también se transforma. Puede volverse más emocional, más vulnerable, menos mecánica. Virgo empieza a sentir que ya no le basta con cumplir, ahora necesita conectar. Y eso puede hacerte sentir inseguro, porque conectar de verdad implica exponerse. Pero esta semana te das cuenta de que esconderte también te está desgastando. Si estás soltero, Virgo, esta semana es especialmente reveladora. No porque aparezca necesariamente a alguien de forma evidente, sino porque cambia tu forma de mirar el amor. Puedes darte cuenta de que llevas tiempo eligiendo desde la seguridad y no desde el deseo real. Desde lo correcto y no desde lo que te mueve por dentro. Y esa toma de conciencia te sacude más de lo que admites. Puede aparecer una persona que no encaja en tus esquemas habituales. Alguien que no cumple todas tus normas, pero que despierta una curiosidad distinta. No te impresiona por lo que hace, sino por cómo te hace sentir. Y eso te incomoda un poco, porque rompe tus patrones. Pero también te despierta. Puede que al principio intentes analizar esa atracción, buscarle fallos, encontrar razones para no sentirla tan fuerte.
pero la sensación persiste. Y cuando algo persiste contigo, Virgo, no es por impulsividad. Es porque toca algo profundo. El pasado también se activa. No desde el drama, sino desde la memoria emocional. Puedes recordar una historia donde diste demasiado, donde te adaptaste en exceso, donde te quedaste más tiempo del que debías intentando arreglar algo que no dependía solo de ti. Esta vez ese recuerdo no duele igual. Porque ahora te miras con más compasión. En el trabajo, Virgo vive una semana de replanteamiento silencioso. Por fuera cumples, produces, respondes, organizas. Pero por dentro algo empieza a preguntarse si este ritmo tiene sentido a largo plazo. Si este nivel de exigencia es sostenible. Si este lugar sigue siendo un espacio donde puedes crecer sin agotarte. Puede surgir una situación que te exija tomar una postura más firme, asumir una responsabilidad que no te corresponde, cargar con un fallo ajeno, solucionar un problema que no has creado. Y esta vez algo dentro de ti se resiste. No desde la rebeldía, sino desde la conciencia de que ya no puedes seguir absorbiendo todo sin consecuencias. También puede aparecer una oportunidad que a simple vista no parece espectacular, pero que conecta con una parte más auténtica de ti. No tanto con tu necesidad de demostrar, sino con tu necesidad de sentirte en paz con lo que haces. No es momento de decisiones inmediatas, pero sí de abrir los ojos a otras posibilidades. En lo económico, la semana es estable, pero mentalmente intensa. Virgo tiende a preocuparse incluso cuando no hay motivos urgentes. Y esta semana esa tendencia se activa si no controlas tus pensamientos. No hay señales de un problema grave, pero sí de una ansiedad que puede crecer si no la frenas. Esta semana te das cuenta de cuánto de tu tranquilidad depende no de lo que tienes, sino de lo que te dices a ti mismo sobre lo que tienes. Cambiar ese diálogo interno será clave. En la salud, el sistema nervioso es el punto más sensible. Dolores de cabeza, tensión mandibular, contracturas, problemas digestivos, insomnio ligero. Todo esto no viene de una enfermedad, viene de una sobrecarga mental y emocional. Tu cuerpo te está pidiendo descanso mental, no solo sueño. Esta semana sería ideal para reducir estímulos, bajar el ritmo, silenciar un poco el ruido exterior. Virgo necesita espacios de silencio real para reorganizarse por dentro. No silencio incómodo, sino silencio consciente. En el entorno familiar, puedes sentirte más observador que participante. Como si estuvieras mirando ciertas dinámicas desde fuera por primera vez. Te das cuenta de cosas que siempre estuvieron ahí, pero que antes normalizabas. Roles, costumbres, silencios heredados. Y esta observación no te genera enfado, te genera claridad. Puede haber una conversación inesperada con alguien cercano que te haga comprender mejor una parte de su historia, y también de la tuya. Ese entendimiento suaviza juicios internos que llevabas tiempo cargando. Espiritualmente, esta semana Virgo atraviesa un proceso de rendición mental. No una rendición hacia los demás, sino hacia el control absoluto. Empiezas a aceptar que no todo puede entenderse antes de sentirse. Que no todo lo que tiene sentido lógico tiene sentido emocional. Y que no todo lo que es correcto te hace bien. Puedes tener sueños muy simbólicos, intuiciones repentinas, sensaciones que no sabes explicar, pero que luego se confirman en la realidad. Tu intuición se afina cuando dejas de exigirle pruebas constantemente. Hacia el final de la semana, Virgo se siente más cansado, pero también más honesto consigo mismo. No tienes todas las respuestas, pero ya no te mientes tanto. Te das cuenta de que hay decisiones que has estado posponiendo no por falta de claridad, sino por miedo a cambiar lo que ya conoces. Y sin embargo, esta semana algo se mueve. No de forma espectacular, no de cara a los demás. Se mueve dentro. En tu forma de pensar, en tu forma de sentir, en tu forma de colocarte ante la vida. Esta semana no te desarma, Virgo. Te reordena por dentro. Y ese tipo de cambios son los que realmente transforman el camino.
Antes de que esta semana termine, Virgo vivirá un momento de claridad silenciosa que no llegará con estruendo, sino con una calma extraña y reveladora. Será ese instante en el que, sin saber muy bien por qué, encajarán piezas que llevaban tiempo sueltas. Una comprensión interna que no necesita explicación, porque se siente verdadera desde el primer segundo. En ese momento entenderá que no todo necesita estar bajo control para estar bien, que soltar no siempre es perder, y que a veces aflojar las manos es la única forma de abrir un nuevo camino. Esta certeza no le hará tomar decisiones inmediatas, pero sí cambiará para siempre su forma de mirar lo que viene. Y hasta aquí llega el mensaje de esta semana. Si algo de lo que has escuchado ha resonado dentro de ti, si una frase se ha quedado contigo más tiempo del esperado, te invito a suscribirte al canal de Relaxia Energías para seguir recibiendo cada semana mensajes que acompañan, despiertan y dan claridad al alma. Gracias por estar aquí. Que la calma, la conciencia y la luz te acompañen siempre. Hasta pronto.